Pamiarsa, pawangunan Pancalingga Pura Agung Kertajaya Tangerang kapastikayang sampun puput sadurung pujawali kaping 60 miwah karya numpuk pedagingan sane kamargiang tanggal 16 September nemonin rahina Tumpek Krulut sane jagi rauh. Pawangunan Pancalingga Pura Agung Kertajaya Tangerang kapastikayang puput sadurung pamargi pujawali kaping 60 miwah karya numpuk pedagingan sane kamargiang tanggal 16 September nemonin rahina Tumpek Krulut sane jagi rauh. Silih tunggil undagi sane ngaryanin pawangunan Pancalingga Ida Bagus Krisna maosang, yening pawangunan tahap kapertama Pancalingga sampun mamargi antar ngangge material batu padas erupsi Gunung Agung saking Bali. Raris ring tahap kaping kalih, ngwangun Candi Bentar utawi panyengker ngangge material batu muntilan. Undagi Ida Bagus Krisna mautsaha ngadungang ring sajeroning ngwangun wangunan suci Pura Agung Kertajaya sareng utsaha nangiang seni arsitektural Nusantara. Kaaptiang para yowana ring Pura Agung Kertajaya Tangerang sida ngraksa becik kahanan pura tur nyaga kaasrian pura saha sayan raket manyama braya pantaraning umat Hindu ring Tangerang. Renovasi Pura Kertajaya Tangerang pada saat ini bisa menyampaikan bahwa kegiatan ini, pembangunan tahap pertama Pancalingga Astungkara sudah berjalan lancar, di mana material menggunakan batu padas erupsi Gunung Agung di Bali. Nah, kemudian tahap kedua, pengerjaan Candi Bentar, penyengker, apit surang, yaitu menggunakan batu dari Muntilan. Adapun dalam proses pengerjaan ini, tim kami terdiri dari tukang utawi undagi dari Bali, juga umat kita dari Kediri, Jawa Timur, ditambah juga umat dari daerah Jawa Barat, Sunda ini. Jadi, kami berusaha mengkolaborasi, menggunakan atau menyertakan juga kepada warga di sini ikut berpartisipasi dengan tujuan bisa membangkitkan kembali seni arsitektural Nusantara, karena pencirian dari bangunan-bangunan ini juga tidak Bali sentris sekali. Nah, di samping itu juga, dalam proses finishing dari bangunan-bangunan bagian ukiran kayu, bersyukur sekali di sini ada umat yang memiliki atau bekerja di salah satu produk yang sangat bagus dalam finishing aplikasi dari teknologi Belgia, yaitu dari Brital Asia. Produknya yang khas yang digunakan untuk finishing itu adalah Brital Art. Nah, aplikasinya sudah kami coba di sini, hasilnya sangat memuaskan, di mana bright. Pancalingga yang ada di Utama Mandala Pura Kertajaya Tangerang. Itu adalah merupakan kegiatan tahap pertama. Kemudian kegiatan pembangunan tahap kedua adalah tembok penyengker dan Candi Bentar. Selanjutnya tahap ketiga, kami melaksanakan perapihan atau finishing daripada halaman mandala utama, termasuk penanaman pohon, kembang, dan lain sebagainya. Oleh karena itu, pada kesempatan ini kami juga ingin menyampaikan terima kasih yang setinggi-tingginya kepada seluruh donatur yang telah membantu kami sehingga kegiatan renovasi ini dapat berjalan dengan lancar. Dan Om Awighnamastu, sebelum tanggal 16 September 2023 atau sebelum pelaksanaan karya numpuk pedagingan dilaksanakan, mudah-mudahan seluruh kegiatan renovasi Pura Kertajaya Tangerang ini dapat diselesaikan. Parikrama inucap taler kaedin rapat evaluasi olih Ketua Banjar Tangerang, Ketua Panitia Pujawali Pinandita, para serati banten nyanggra Pujawali kaping 60 miwah karya numpuk pedagingan Pura Agung Kertajaya Tangerang. Saking Tangerang, Juli Suarta miwah Ketut Sumadiasa nguningayang.